ekjak upasok upasika ecchon. Buddhore bondona gurilak upasok upasika gune bhokti sroddha sitto loi. Buddhore bondona guri purene pure modu elak. Moreyo bhokti sroddha sitto loi bondona gurilak upasok upasika gune. Te dhormiyo hoda hode hode uggo upasoke more holode, "Bhante, mui do sorobiggo pudgol hare hoi no bujong. Moreyo buje de, aro jeggun ecche, ei sigunoreyo sorobiggo pudgol hare hoi, siyan ekkena buje de. Te mui upasok upasikaunore sorobiggo pudgol somporke mui hoi dilung." Sorobiggo pudgol hoide jattun purbo nibas sriti gyan thebo, aro dibbo sokku gyan thebo, aro porositto bisanon gyan thebo, aro bibito riddhi gyan thebo, aro dibbo suruti gyan aro asokti hoi gyan thebo. Ei soi babotti gyananore hoi sorobiggo. Te purbo nibas sriti gyan hi? Purbo nibas sriti gyan hare hoi? Purbo nibas sriti gyan olo ui ago jonmot hoi jonmo jormeyon, hudu hudu jormeyon, ei sini tara hobor pande. Ei siyen hoide purbo nibas sriti gyan. Aro dibbo sokku gyan. Dibbo sokku gyan olo tara judi sogon dijuni tara ringi sande oi, sorgo, Brahmolok, norgo tara jagattun se paron. Aro sene se tara manjoreyo hoi di paron. Ei siyen hoide dibbo sokku gyan. Aro porositto bisanon gyan. Iyen olo manujor mono bidire hi age, hi nei, ta monanot hi hor, o ta monanot hi hor, ei sini hobor pande. Ei siyen hoide porositto bisanon gyan. Aro bibido riddhi gyan. Bibido riddhi gyan olo nana babotte tarar riddhi gyan thai. Emonki tara icche gorle riddhiyo tara dege paron. Aro dibbo suruti gyan o asokti hoi gyan. Te dibbo suruti gyan tara sorgot, norgot, Brahmologot, 31 lokobhumit hi hobulo gotton, hi hobulo no gotton, sini tara ek jagattun sunon, emonki sunon de ini manjoreyo hoi di paron. Ei siyen hoi dibbo suruti gyan. Asokkoi gyan. Asokkoi gyan olode edokke gurinei tarar asokti, asokti olo agorson. Tara hedokke gurinei trishnaanore hoi guribak, ei se gyanan thaide tarattun. Hedokken gurile nirban je paribak, ei se gyanan thaide tarattun. Ei siyen hoide asokkoi gyan. Ei soi babotte gyananore sorobiggo hoide.